Guys, kenade chini bukho Hasina tamoni sa bini rogi hamwi tipra sarongno hamjangma rikha botamoni sa khnai naidi chini Hasina nungka joto no bele ke bukhabai hambai mario pai kle hambai no ni juba mumbai nong ni hamjak mumbai ang dini kok sawi dong mangkha te ka hamno ta busu jora dije a medicine ro jinai je kisa mani hoiteng age te kisa busa kok shori rok tong thoka ge buiko manu sawo oboni kaisa nung bor jaga thangni doctor nai je kha te ni bo jaga treatment kha ab kaisa budu kha ge hinda ge kisa sak shori rok ba sa aram nage hamang ka ba khaise gen bu toka ngai na ka dia bono chutuna na tisa hanya hai pai pele hambai mari wo nong ni suba mumbai nong ni hamjak mumbai nong ni maya kanang bai nong ni khakufur khakwar khalai ana amse kai suba we ang dini taisha option jana tu sungjana ang man phima haiman tongka tu belai khasang mamang ka bele jong thoka dang hang ke ang wanju maya ang mo heng di thangan ne ang je wan suka ang thisinai banji gala khai ni mang ani khawa ang wan suka nang ke fiaba sini tipra saro chuba sukhalai bokisa bokini khlai ang tini ang sudarati taisa ang dongman higa kaham khalai awano pai pele hamai mari wang no tai chin dara song no mane logi wo mane belai ki ani kepal hamka haima tong saka ang dara song no logi mane belai kepal hamka haima tong belai si hamka ta hedana ngang ke abono joto luko tipra sarongna ang tisa pai khle hambai mari wo ang naijak ani treatment khlaijak mani angka guhati wa gangya apollo clinic guhati wo ani treatment angka gangya doctor ni mu angka ankit patiwari a jaga angkhang ke ulabari ge jara angjaki tongnai rok gangke thangbi nai jaki mano gangke abono ta iko bele doctor boka hamno tara songni bainyo angbo o doctor bima lakha tara songna bele ke hambai mariwo te pai phle hambai mariwo tam kai hambai risi nai risani risi ku paile amsukai ani bukhawa amsuka tong thoka amsuka ang hamjaka amsuka jaka angte sailap gre kha mane ampe heng kata bele tong thoka ta busu jora ti nangke nong ni chuba mumbai nong ni hamjak mumbai nong kha kufur bai ang tini kok sai tong man kha agi gaya kungyak busakpura sau body pain uda nga tabo nangke amsu body pain rok niya normal nong kha tabo belai tong thokata nge skin rok ba amsu mane skin rok bo komi no tong kha kosum man rok nge or ante he simi kisa tong puta nge abno abu angwan chuko bichi rok sai tong hange tesa komi thangal haima tongota ngangke amsuk no ta kaisa ang ulo belai video lok thanai gaban bagai ang ta kaisi video seram bitung hambai obono khna kanam tamoni saka sini bukho Hasina deborma omo hai hingdi borok kaham helep khaipano mo hai ke ripalai rodi borok kaham hingdi tamongke thandanole nole helep khayo rangbok markhe kajak lukorok markhe no chuwa kha bonole tamonga bono hingke Facebook YouTube khe pusupung suka bini video tamonga bini viral bini khok tui tamonga walai lai media by media se walai lai tamonga Facebook ni borok by borok sailap kori suka mo hai tomo tanglai mane tama hongka kaisa content mangkhang obon upload khlai jalai bele chaya kok slai lai salai tama hongka
upload khalayong kon bagai mede rul laikha tam borok bai borok rul laikha haino je pelai siu tam ga sai je lap kuri no sinai mande ya video no tam ga Facebook YouTube joto no ro no pung soka abo share ba suk upload ba suk